The DC. Pamene kwasala masiku 6 sopano enieni a genuine kuti anthu apite ku zisankho, komanso pokhala lero la Mulungu, ndafuna ndikukumbuseni matchalichi nonse kulikonse kumene muliko, komanso Amalawi nonse kulikonse kumene muliko, kuti ngati mmakonda dziko lanu, kumbukirani ndi kupempherera, valani mu mtima mwanu nkhope ya Chilima. Chilima should not just die in vain. Ndipo pamene mukukonzekera masankho amenewa, ndikupempheni Amalawi nonse, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, kunena kuti mukhale mukukumbukira Saulos Chilima, amene pakana lero mopanda mantha maansala sakuziwika. Kodi zinayenda bwanji? Munthu anali wozichepesa uja, okonda dziko lake. There is no way Amalawi tingamuyiwalire Saulos Chilima. Ndipo chisankho ichi chikhale cha iyeyo, chisankho cha Saulos Chilima, amene ankafunafuna kuti dziko ili lizakhale lokoma, dziko ili aliyense azayimbe lokoma, dziko ili aliyense azizakhala mwamtendere, amene sanatukwane munthu, sanamenyane ni munthu. Koma pakana lero Amalawi ambiri tikulirabe mu mtima, chifukwa mafunso ndi mayankho sizikugwirizana. Anthu ati akalibe ndi mafunso ambiri ndipo mayankho ake sakuziwika. Ndikupempheni inu matchalichi osiyanasiyana, pemphererani chisankho ichi, pemphererani mzimu wa Chilima, ndi cholinga kuti chisankho chikubwera ichi chikhale cha nicheni, chikhale ni reflection komanso zokhumba za Amalawi. Mukuyenera mupemphere kwambiri, chifukwa ndikutha kuona zoopsa zimene ziti zachitike pa siku limeneli, pamene woyipayo adzafunisise kunena kuti azawine zisankho izi, akuzikakamizabe ngakhale kuti Amalawi sakumufuna. Soka ilo, tili ndi opposition imene sikufuna kugwirizana. Ndimafuna ndikupempheni inu a opposition kunena kuti zimene zikuchitika ku DPP zija, china mkulumwe cha anthu, chisunami cha anthu chija, chikati chizichitika nonse muli limodzi, Malawi akanakhala wabwino. Koma chonde, chonde, chonde Amalawi, chonde, chisankho ichi chikhale cha Chilima. Pamene mukupita kukavota, muzikadziwa kunena kuti kunali munthu wina, monga mmene amanenera za John Chilembwe kuti kunali John Chilembwe, kumbukiranisoni kuti kunali Saulos Chilima. Ndipo ndimadandaula, ndi chifukwa chake nthawi zonse ndimanena kuti inu a opposition, tabwerani pamodzi, chifukwa kuli mapulani onyasa kwambiri pa siku limeneli. Mukanabwera pamodzi, mmene aku anthu mmene akuthamangira, mmene akumukondera Peter uja, Peter Mutharika uja, zikanakhala kuti simene zimeneja zikupangika inu a opposition muli pamodzi. Koma dziko lathu ndi lotembereredwa. Dziko lathu Satana anayenda wapansi. Atsogoleri athu sitikonda anthu athu, chifukwa mavuto amene ali muno mMalawi, sizikanakhalanso zikuti ati wina aliyense ayende payekha payekha, a UDF ayende paokha, a UTM ayende paokha, a PP ayende paokha, a DPP ayende paokha. Sizikanakhala choncho iya. Munayenera muyendere limodzi ndi chofuna kuti cholinga kuti mupulumuse Malawi. Lero ndili ndi nkhani zikulu zikulu. Tiyenda kuchokera kuja kumatchedwa ku Area 30, kuti tiyauze akuluakulu aku Area 30 zonyasa zimene zikuchitika ku Liwonde polisi, komanso tiuza ziko zimene zachitika ku NRB headquarters. Komanso tikachoka pamenepo, tipereka warning kwambiri, warning kwa chipani cha DPP, kunena kuti musamale ndi anthu anu amene mukuwatumiza ku tally center, popeza ndalama za mabiliyoni, ndalama za nkhaninkhani zatuluka. Koma tisanafike kumeneko, nangofuna kuti ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti Lolemba kapena Lachiwiri, tikunenatu mawali kapena Lachiwiri, paja pamatchedwa kuti pa Dedza border. Pakubwera truck yotchedwa Vuka yochokera ku South Africa imene yanyamula makapeti a red opambana ndalama 300 miliyoni, zimene iMCP ati akukonzekera inauguration, kumulumbirisa Chakwera. Ndi kumazifunsa kunena kuti ndalama zokwanira 300 miliyoni kugula makapeti a red kuzera kwa kampani ina komanso truck yotchedwa Vuka, zifika apa padeza mawali kapena Lachiwiri. Truck imene ili kale munsewu, akukonzekera anzathuwa ati kumulumbirisa Chakwera pa masankho amene akubwerawa. Kumazifunsa kunena kuti kodi tsopano zisankhozi mwawina kale? Zisankhozi mwawina kale? Ngati mukukonzekera pakali pano kumagula makapeti a red ku South Africa, 300 miliyoni yapita kale, wakuuzani ndi ndani kuti mwawina? Ndi chifukwa chake ndikunena kuti Amalawi mukuyenera musegule maso anu, amatchalichi musegule maso anu, tonse tikuyenera kupempherera zikweri, chifukwa kuli zonyansa kwambiri zimene ziti zizabwere pa siku limeneli. Ndikutha kuona m'malotomo zinthu zikusokonekera, anthu akubwera achilendo ovala mayunifomu onse anyuwani apolisi kubwera m'masentamo. Ndipo ndikupempheni inu Amalawi kunena kuti kavoteni mamawa, mukavote mmamawa, chifukwa cha kumadzuloku kuzakhala chisokonezo kwambiri. Nkhani yanga yoyamba lero, ndikupita ku Area 30 kuti ndimuuze wamkulu wa polisi kuti thamangirani kuLionde Polisi, muthamangire kuLionde Polisi, chifukwa kumene koko coordinator wa Victim Support Unit wanyenga mwana under age, ndipo kwatuluka kumene koko 1 miliyoni imene yapasidwa makolo ake a mwanayo kuti nkhani imene ikwiriridwe. Izizi ndifuna ndikuwuzeni ngati ineyo the DC, mwana woopsa kwambiri. Nkhani imene tiyisatira, tikufuna tione chilungamo. Inuyo apolisi mmanena kuti mmayendera malamulo, ndiyetu coordinator wa Victim Support Unit kuja kumatchedwa ku Liwonde wanyenga mwana wang'ono, ndipo pakali pano pa nkhani imeneyi ikuyendesedwa mwachinsinsi, ikuyendesedwa, ndipo anthu ambiri akuLionde akuyiyang'ana nkhani imeneyi aone kuti kodi chilungamo chake ndi chiti, chifukwa wapolisiyo akubisidwa, wapolisiyo akutetezedwa, koma nkhani ili pena paliponse. KuLionde, kuMachinga, wapolisi amene ndi coordinator wa Victim Support Unit wanyenga mwana wang'ono. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene ndikufuna ndiyinene pano ndiyonena kuti boma likubisa zimene zachitika ku NRB headquarters, kumene kwasowa ma laptop okwanira 15 amene anali ndi information ya zimene zimalemberedwa anthu nkhani ya zisankhozi. Muli information, data ya information yokhuza ndi zisankho. Nkhani imeneyi koma ikukwiriridwa. Inapita ku Area 18, ndipo kunabwera lamulo lonena kuti, instruction yonena kuti tazisiyeni kaye zimenezo, tikuzifufuza ati office level. Kumfunsa sikana amene amasunga makiyi aku room imeneyi, akunena kuti sinimasunga makiyi ndekha, komanso bwananso anali nawo. Ma laptop okwanira 15, no any arrest, palibe amene akukamba. Atula nkhani abisidwa, aibi abisidwa nkhani imeneyi, aliyense wasekedwa pakamwa, palibe amene akuyinena nkhani imeneyi. Ku NRB ku Lilongwe kwasowa ma laptop okwanira 15 amene anali ndi loaded ndi information yokhuzana ndi zisankho zimene zasala 6 days kuti anthu aponye. Nkhani yanga lero, chifukwa ndi la Mulungu, yomaliza, ndikufuna ndipereke warning ku chipani cha DPP kunena kuti ngati simusamala, ma monitors anu amene akutumizidwa ku tally center akonzeredwa ka package kawo, kandalama kawo kuti apasidwe ndi cholinga kuti azikangovomera china chilichonse. Kodi tikuli ma tactics osiyanasiyana? Ndi chifukwa chake muzaone paliponse akamanena za zisankho, kaya kubwera kwa inki, akumuonesapo commissioner wa DPP, kaya kubwera kwa mapepala aujeni zovotera, akumuonesapo commissioner yekhayo wa DPP. Imene ja ndi filimu, akufuna kuti inu mukamazadandaula kusogoloko azanena kuti iyayi. Anthu anutu ndi amene anali pasogolo kumapanga zimenezi. Kuli ma tactics osiyanasiyana. Inuyo muzifunse kunena kuti ndi chifukwa chani onse amene munawapereka inu a DPP kuti akakhale ngati oyang'anira kumeneko, kuyimirira chipani, akungokanidwa? Akukanidwa chifukwa chani ngati zisankho zizili za chilungamo? Iyi ndi dictation. Ngati simusamala inu a opposition, muzazikumbukira siku nake zimenezi, kuti wamisala uja ankanena uja, wachamba uja ankanena uja, osaphunzira uja ankanena, koma kusamva kwathu. Vuto la inu a opposition, you are not united. Aliyense afuna akhale president. Izi muzaphesa nazo Amalawi. Amalawi akuzunzika kuopsa munomo, muli mavuto ochuluka munomo, ndipo sizinayenere kuti inu a opposition mukayende limo muka, aliyense akayende payekha payekha. Munayenera kuti mukayende limodzi. Izizizi muzapwetekesa nazo Amalawi. Ngati Amalawi ati amve kupweteka, ngati Amalawi ati akumane ndi mavuto, ndi inuyo a opposition. Kuzikonda sibwino, kuzikonda. Mukanakhala mutagwirizana. Ndiye inu aja amachedwa a DPP, samalirani kwambiri, chifukwa ndalama za nkhaninkhani zikutuluka zipasidwe kwa amene ati akakhale pasogolo kumayang'anira mavoti anu kuja kumachedwa ku tally center. Pulani imene yakonzedwa kale, ndipo musamalire kwambiri inu a DPP, musamale kwambiri. Koma most of all, ndikupempheni inu Amalawi kunena kuti chonde chonde, ngati mukufuna kuziwa chilungamo, chilungamo cha mmene Saulos anayendera, nthawi ndi ino tsopano yonena kuti mukavote mwaunyinji. Mulawire mukavote mwaunyinji, kufuka kubwerezanso izi muzakumana ndi mavuto. Kubwerezanso izi anthu azalira. Kubwerezanso izi ndi chiyambi cha mavuto. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.